Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗнче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнчӗ. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ кирлӗ. Виктор Ходяшев композитор ячӗпе асӑну хӑми уҫмалла. Ҫамрӑк археологсем валли грант уйӑрмалла. Республикӑра пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Эльвира Ржанова ҫур ӗмӗр ытла ӗнтӗ шкулта вӑй хунӑ. Кинеми пенсире пулсан та кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Ялта пурӑнакансем хисеплӗ ҫынна вӗрентӳре ӗҫлекенсем правком председателӗ пулма суйланӑ. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ патне Эльвира Ивановна вӗренӳ шайӗнчи ыйтупа килмен. Пачах урӑх япала кӑсӑклантарать ӑна. Нумаях пулмасть Эльвира Ржановӑн пӗлӗшне шалкӑм ҫапнӑ. Пулӑшу ыйтма участокри больницӑна ҫитме тивнӗ. Вӑл та пулин Ярхунь ушкӑн ялӗнчен ҫичӗ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫын йывӑр чирлесе ӳксен кашни самант шутра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк районӗнчи Ярхунь ушкӑн ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвас ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен укҫа та пӑхса хӑварнӑ. Ялсенче халӗ эпир уҫрӑмӑр, ял халӑхӗ савӑнаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн кивӗ ФАПсенче сивӗ процедура унта, капельница ҫынсене, амбулаторнӑй-ҫке ялти халӑхсене района кайса килмешкӗн вӑл каллех тӑкак, укҫа-тенкӗ тӑкакланать. Вӗсем унта ҫак процедурӑсене ирттереҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Эпир теҫҫӗ халь эпир вилесшӗн мар теҫҫӗ, ытларах пурӑнасшӑн теҫҫӗ. Ҫӗнӗ строительство объектне Комсомольски районӗнче пурӑнакансем те кӗтеҫҫӗ. Явӑш шкулне пурӗ 93 ача пӗлӳ пухма ҫӳрет. Ҫур ӗмӗр ытла ларакан ҫурт пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине те палӑртса хӑвармалла. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ шкул тумаллах терӗ. Анчах та строительство планне улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗ. Планпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗ 165 вырӑнлӑ пулмалла. Эппин, 20 процентне чакармалла. Мӗншӗн тесен ялти демографи лару-тӑрӑвӗ савӑнтармасть. Майя Гаврилова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне культура ыйтӑвӗпе килнӗ. 2017 ҫулта чӑваш композиторӗ Виктор Ходяшев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Мухтавлӑ ентешӗмӗре халалласа хӗрарӑм асӑну хӑми уҫма сӗнет. Михаил Игнатьев ырӑ пуҫарӑва хапӑл турӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнче 57-мӗш шкулти шырав отрядне грант уйӑрса парас пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шкул ачисем кашни ҫулах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче хаяр тӑшманпа ҫапӑҫса пуҫ хунӑ паттӑрсен вилтӑприсене шыраса тупма вӑрҫӑ шавӗ кӗрленӗ вырӑнсене тухса каяҫҫӗ. Шырав отрядне минӑсем шыракан ятарлӑ оборудовани туянма укҫа-тенкӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва вара пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.